Hello, what's up, mga kakubal? It's me, JV. It's very late upload, pero mag-upload la gihapon to express my gratitude kan Mayor. Yana kasi nga adlaw, third time release na han Gugma Scholarship. Anyways, this is a very late upload kay na-busy man gud talaga ako han hadi nga mga adlaw. Nag-uraandam ako han hadi kay exam na namon yana nga week. So, balik ngay-an kita pinaka main topic for today's video. Asya na nga haw ini naggiyakan ni aton Mayor, including na an pagdugang han scholar ngan an pagdugang han bus para libreng sakay puhon. Magiging possible ato mga promise ni Mayor kon mag-extend it iya termino. Sobra po kasi dako ini nga bulig hini nga mga project ni Mayor, labi na ha amon nga mga estudyante. Sanglit, duro it pasasalamat ko kan Mayor Aaron. Palakpakan naman natin, Sir JP. Nangungurog ka man. Ha? I want to extend my gratitude kan Mayor kay mahitungod nga iya gintagan it importansya an akon pagpasalamat gihapon ha iya. Na-appreciate ko kaduro hi Mayor kay bisan nga gutiay la nga bagay, maaram hiya mag-appreciate. Ha mga simple nga bagay, gintatagan niya hin importansya. Iton ba ngani nga character nga dapat nakikita ha Mayor, which is nakikita ko talaga kan Mayor nga may-ada niya good heart para ha mga taga Barugo. Ngan maaram ako nga it iya ginbubuhat diri la para ha mga tawo ha Barugo, kundi para gihapon ha bungto. You know what, ha 21 years nga pag-inukoy ha Barugo, nakikita ko talaga it difference between before and now. Nakikita man lagi it ebidensya kung gaano kahigugmaon ni Mayor it Barugo. Ini nga Gugma Scholarship, usa han nagpapatunay nga may pag-care ni Mayor ha Barugo ngan ha mga taga Barugo. Isipa na la nga kita nga mga estudyante ginbubuligan niya para magpakatapos. Regarding nga ito nga scholarship, may nagpakiana ha akon kung may pinipili ba talaga ito para maging beneficiary. It Gugma Scholarship, waray po pinipili as long as deserving ka. Kung waray ka pa kadara, siring pa man ni Mayor, maghintay ka lamang. Hanggang sa muli, paalam!